Il était une fois deux sœurs jumelles qui ne se ressemblaient pas. L'une d'elles souriait, le cœur toujours en fête, et l'autre jumelle faisait plutôt la tête. Elles étaient habillées pareilles, charmantes et gracieuses, bien que l'une fût un genre d'hirondelle, toujours joyeuse, et que l'autre souffrait de se voir plus petite et plus grasse, et de se croire moins belle. Celle qui faisait la tête était en effet convaincue d'être laide, avec un nez en pointe, comme un bec de chouette. Cette idée saugrenue lui collait à la tête et lui venait, la pauvre malheureuse, de leur mère, qui, hélas, était un peu jalouse et se vengeait sur elle d'une enfance douloureuse. Mais l'autre jumelle, la petite hirondelle, avait eu également son lot de vexations. Sa mère lui disait que son front était gros, trop gros, difforme, enfin, tout simplement énorme. Lorsqu'elles jouaient ensemble, cela finissait mal, inexorablement, en terrible bataille. La jumelle, au nez d'oiseau de nuit, rentrait dans des fureurs à faire trembler les murs, tapait, griffait sa sœur, la petite hirondelle, qui devint peu à peu, pauvre enfant, son souffre-douleur. Cet enfant contrarié, nous parlons du hibou, n'avait aucune limite à ses colères tyranniques. Elle déchirait les dessins de sa sœur l'hirondelle. Elle lui imposait tous ses caprices et l'accusait de tous les vices. Parfois, quand la petite hirondelle jouait toute seule dans son coin et fredonnait quelques refrains, la vilaine, passant près d'elle, ricanait « Tu chantes faux !» et l'hirondelle fondait en larmes, comme à l'accoutumée. La méchante chouette lui chantait aussi des refrains cruels, l'humiliait par d'étranges ritournelles. « Pleure, pleure, mon enfant, pleure, le bonheur n'est pas fait pour toi. » L'auteur s'interroge tout de même. Mais où diable avait-elle entendu de pareilles chansons? Fin de la première partie. Un jour, un bel été, après un dernier jeu, l'envieuse voulut encore étriper sa petite moitié, lui tirant les cheveux et d'autres cruautés. Mais sa jumelle avait désormais des forces insoupçonnées dans ses jambes de gazelle, et ce fut la débâcle pour la grande, à coups de pied bien mérités. Ainsi se finit pour toujours cette guerre sans amour, aussi stérile qu'inutile. Peu de temps après, la petite jumelle fut affublée de lunettes. Depuis, elle y voit plus clair et plus net. Elle comprit que tendre l'autre joue ne veut pas dire pardonner tout. Charité bien ordonnée commence par soi-même, lui disait sa grand-mère. Lorsque des personnes de vos proches vous haïssent, tournez les talons et cessez le supplice. Il lui fallut faire le deuil d'une sœur, bien qu'elle n'en ait jamais eu que l'apparence et pas la profondeur. Pourtant la petite le lui avait dit. « Mais si, tu es jolie. Ton nez pointu n'a rien de mal. Il est plutôt mignon au final. Porte comme moi des lunettes et tu verras un peu plus net. Tu es jolie, petite chouette. Oui, tu verras comme moi dans le miroir que la vérité n'est pas toute noire et que notre mère s'est trompée. Par la même occasion, tu ne me diras plus que j'ai un nez de cochon ou de trompette en forme de patate. » Bien des années plus tard, la mère s'assagit avec le temps et lui révéla un beau matin, lorsqu'elle fut bien vieille et que l'orgueil se lassa d'elle. « Tu n'es pas sa jumelle. Certes, tu es sa sœur, mais 2 ans vous séparent et j'étais dans l'erreur. D'ailleurs, en vérité, vous êtes demi-sœur. » L'hirondelle, étonnée, ne considéra donc plus l'autre jumelle comme sa moitié et s'en fut délivrée. Alors, elle se mit à chanter tous les jours. Elle pardonna, certes par amour, mais n'oublia pas, bien au contraire. Car le pardon libère pour toujours les prisonnières de leurs prisons imaginaires. Morale de l'histoire. Savoir poser des limites est la bonne conduite. Maman disait autrefois « Il faut souffrir pour être belle ». Mais ce dicton obsolète oublie le principal. La joie de vivre est ce qui est vital. Ignorez les paroles cruelles et ridicules, n'y répondez pas. Remplacez-les par des nouvelles formules. Non, mon enfant, il faut sourire pour être belle.